Bayel buelta ya yal te ants winike: Mero mayuk jtuk ya ka'iy jba, o mayuk jk'oblal ya ka'iy jba, xchi te ants winike. Como ma sna'ojik ta jamal mach'at nix a. Yo'tik ya jnoptik te jayeb jk'oblaltik te bayel ya xtuunotik yu'un stukel te Kajwaltike. Ilawil ja' ini, ja' billete ini ja' 20 pesos. Teme ay ta banti calle, ay valor yu'un 20 pesos. Teme ay ta banti sna te jk'uleje, sigue 20 pesos. Teme ay ta banti sbolsa te mach'a mero pobree, sigue 20 pesos. Teme ch'ojol ka taj ta banti calle o ta basura, sigue 20 pesos, porque ma xlaj te svalor te bin jayeb ya xtuun ja' billete ini. Teme ay mach'a yal ja' ini ma xtuun ku'un ja' billete ini, mayuk valor ku'un yu'un, teme xchie, ya xch'oj bal ta basura, sigue 20 pesos. Ya bal xk'ot awo'tan. Como ma ba ja' ya x-a'bot valor yu'un te lugar banti ay o te bin ya xjalbot ta stojole. Como ja' a'bot valor yu'un te mach'a la spas te billetee, la yal ya jka'tes ta 20 pesos valor yu'un, y mayuk mach'a xu' ta tup'beyel te valor yu'un te billete, como ja' la yal te mach'a la spas te billetee. Ja' nix jich te jo'otike, hermanos y amigos. Te valor awu'un, te ak'oblal, bayel ja' te ya ya'bat te Kajwaltike, ma xju' ya ya'bat te ants winike, ni ya xju' ya slok'esbat valor awu'un te ants winiketike. Ta banti Isaías 43:4 yal te a: Como bayel ak'oblal ya jka'iy ta jtojol, xchi te Kajwaltike. Ich'bilat ta cuenta ku'un sok k'uxat ta ko'tan. Ja' yu'un ya kak' winiketik ta acuenta sok nacionetik ta scuenta akuxlejal, xchi te Kajwaltike. Bayel ak'oblal ya ka'iy ta jtojol. Ja' ini, hermanos, amigos, ja' te valor awu'un o te ay ak'oblal li' ta balumilali, te ay atuk li' ta balumilali, ma xju' ya spojbat te ants winiketike. Teme ay mach'a yalbat k'axel ma xtuunat ku'un, teme xchie, jichuk. Como te atu'ule, como te valor awu'une, ma ja'uk ya ya'bat te ants winiketike, ni ya xju' ya spojbat te ants winiketike. Stalel ay te valor la ya'bat te Kajwaltike, y mayuk mach'a xju' ya spojbat. Ay ya yalbat te ants winike: Ma xtuunat ku'un, mayuk ak'oblal ya ka'iy, xchie, jichuk uta. Como ma ja'uk bayel sk'oblal te bin ya yal te ants winiketik ta atojole, teme yal ants winiketik ma xtuunat, teme xchie, manchuk, pero te valor awu'une ma ja'uk ya ya'bat te ants winiketike, sino que ya'beyejatix te Kajwaltike. Hasta k'alal xchamat bael. Ta banti Salmo 116:15 ya yal te a: Bayel sk'oblal ta stojol Jehová teme ya xcham te mach'atik yu'un te ch'ultesbilike. K'alal xchamotik bael, ay laj sk'oblal ta yo'tan te Kajwaltike, como ma ba cualquier gente yak ta wayel sbak'etal, como ay ak'oblal yu'un te Kajwaltike, ja' yu'un k'alal nopol xwayix abak'etal, k'alal último ya xk'opoj xan te awo'tane, na'a me ta jamal te tey sjokinejat a te Kajwaltike, como bayel ak'oblal ta yo'tan stukel te Kajwaltike. Ja' yu'un teyukix a te bin yak apase, bayel te ach'ix keremetik ya slok'es te sfotoike, teme ya slok'esik 1000 te foto, ja' nax jun ya stsaik te banti más lek, te banti más lek ta ilel, yu'un ja' smaliy te lek ya x-ilot yu'un te ants winiketike. Teyukix a. Aunque mayuk ak'oblal ta sit te ants winiketike, aunque mayuk atuk ta sit te ants winiketike, aunque mayuk mach'a ya smulan te bin yilel atalele, pero na'a me te Kajwaltike bayel ak'oblal ta stojol stukel. Bayel te valor awu'un ya'beyejat te Kajwaltike, y mayuk mach'a xju' ya spojbat. Yan to vuelta.